Bon apremidi. Nou fek fer enn biro politik, nou fer enn tour dorizon nou bann planning aktivite, sirtou ki nou rant dan lane de zeleksion. Nou met zot okouran gradielman kouma lesoz ete. Konferans de pres mo ti kont fer lor vreman sirtou de size. Enn lor zizman Privy Council lor Med-Point. Dezieman, lor avi de Lakour Internasional de Zistis lor Le Chagos. Me mo pou osi bizin koz de trwa mo tipe lor bann lizinn, lakriz sosial ki ena devan nou, avek bann lizinn ki pe ferme ek bann dimoun pe zet lor pave. Mo vinn lor Privy Council, zizman lor Med-Point. Pou koumanse, mo espere bann Morisien, e mo remarke enn pake pa kone, en, e zot realize linportans ki'nn gard Privy Council kouma ultimate court of appeal. Li bon non selman pou bann Morisien, me osi pou bann investiser. E mo fer zot rapel mon angazman dan politik an 1990, se zisteman pou anpes Anerood Jugnauth abolir lapel lor Privy Council e ranplas li par enn kour dapel isi. Ou realize ki ti pou arive la, si ti fer sa? Ti pou enn katastrof. Mo pa ti manm Parti Travayis alepok. Mo pe fer etid de bar an Angleter, ki bien intans, seki deza fer bann kour kone. Mo kit tousala, mo pey mo pasaz, mo vinn la pou fer enn kanpagn kont sa proze aboli Privy Council avek le proze de la Deziem Repiblik, de la Repiblik. Azordi, mo sipoze mem Anerood Jugnauth bizin realize ki mo ti ena rezon. Li bon osi ki bann Morisien konpran ki mem Privy Council, se enn kour dapel final. Li baz li lor bann fe ek bann evidans ki'nn prezante dan lakour, dan sa ka la, dan lakour intermedier isi. Li pa refer le prose, kouma ena dimoun paret pa realize. Li pa refer le prose, li. Li interpret bann pwin de drwa ki'nn souleve isi, a Moris. Seki fer, bon, mo explik zot sa, seki fer kom dan bann ka, kan mo ti Premie Minis, kan Leta konserne oubien enn ka inportan ki nou panse pou bizin pou al Privy Council evantielman, nou fini, SLO fini fer nou avoka ki pou reprezant nou dan Privy Council vinn Moris, etidie ka la, pou asire ki bann pwin ki bizin souleve, fini souleve isi, parski laba pa pou kapav souleve sa bann pwin la. Toultan nou ti pe fer sa. Dan le ka de Pravind Jugnauth, lor Med-Point, Privy Council finn deside lor bann pwin e evidans ki l'ICAC finn swazir pou amenn devan lakour intermedier. Finn bizin baz li lor la. E mo rapel lefe brievman, mo pa le koz, sinon vinn tro long. Nou ti pran desizion pou fer kat, mo gouvernman ti pran desizion pou fer kat nouvo lopital medsinn. Enn spesialize pou maladi madam, enn spesialize pou maladi zanfan, enn lopital pou bann dimoun aze, geriatrik, enn lopital pou spesialize pou kanser. Bann lopital modern ki nou ti pe rod fer, li pa non selman li kout boukou, li ti osi, nou ti pe osi amenn bann spesialis ki spesialize dan sa bann la, pou vinn Moris pou supervise e train nou bann medsin. Li pa enn kestion zis met enn batiman, aste bann instriman, met la. Si ou pena bann gran spesialis ki kone ki zot pe fer, be ou pou gagn mem tretman. Zordi, get enn kou ki pe arive dan lopital. Ki tretman dimoun pe gagne, malgre lefe ki nou ena bon dokter, nou ena bon spesialis. Donk, se poukwa mo trouve ki bann zafer ki pou kout tre ser. Dan le ka de Med-Point, nou ti lans bann tender. Nou trouve ki ena enn batiman egzistan, Med-Point, zisteman, e ki li kapav dan lavantaz di pei, ki nou, olie al konstrir enn nouvo batiman, ki ena enn batiman la, si nou gagn li lor bon pri, li kapav vo lapenn. E ti ena kat bids, tan ki mo rapel. E CTB inn swazir Medpoint. E mo bizin dir zot ki, kom touzour, diferaman ek bannla, mo pa intervenir dan sa bann zafer la, mwa. Dan sa ka lopital ki nou ti pe rod konstrir zeriatrik la, ti ena enn mo bann gran azan, gran azan depi lontan, lafami Bechou, ki ti ena enn batiman pa lwin ek lopital SSRN. Zot vinn get mwa pou zot gagn sa bid la. Mo dir, mo pa kapav interfere dan bid. Zot bizin apply, me mo pa kapav interfere dan bid. E zot inn inpe ankoler, zot pa'nn gagne. Me deza la, ti ena enn lopital, finalman, inn fer enn bid, e valiasion ti 75 milion roupi, kouma zot tou kone. Apre, Madam Mano Manji ti vinn minis lasante e Pravind Jugnauth ti deza minis finans kan finn fer evaliasion. Mo bizin dir zot ki toule zedi mo al get prezidan, Sir Anerood Jugnauth pa ti satisfe. Pou de zafer. Li dir mwa pe tro tarde pou deblok sa kas la, pe tro tarde. E dezieman, li krwar valiasion inn tre mal fer, ki pri 75 milion la tro ba, pa finn pran an konsiderasion bann instriman medikal, sirizikal, et cetera. Tousala pa'nn pran an kont. Mo'nn explik li ki mwa, mo pa kapav intervenir ni dan bann prosedir, fer li al pli lwin. Dayer, li pe tom anba minis MSM, notaman Madam Hanoomanjee, ki ti minis lasante. E dezieman, mo pa kapav al intervenir dan valiasion, pa dir refer valiasion, pa ki zafer, mo pa kapav fer sa. Donk, mo'nn dir li non. E pou nou tou sirpriz, evaliasion, ena enn deziem evaliasion ki fer, se minis lasante, hein, sorti 75 milion, li vinn 144 milion. MMM alepok denons sa kom le scandale du siècle. Zot inn kol lafis partou dan Moris, zot mem aste, zot mem vande. Krwar zot rapel sa. Plakarde partou. Rantre parlimanter, lider lopozision poz enn PNQ, Paul Bérenger, e mo reponn so PNQ. Apre, mo pe tann bann mirmir, bizin dir, ki MSM pa satisfe ditou ek mo repons. Zot panse mo pa'nn ase defann le proze, dapre zot. Me mo'nn explike, dayer mo'nn dir sa Prezidan Anerood Jugnauth alepok, ki mwa, lider lopozision poz enn PNQ, mo bizin reponn sur les faits. Pena pou defann, mo bizin reponn factually seki mo'nn fer. Apre, l'ICAC desid ouver enn lanket. Pa mwa ki dir l'ICAC ouver enn lanket. L'ICAC par limem, dapre lalwa. Ou kone, ou avoy l'ICAC enn let anonim, li fer lanket. Aster lider lopozision soulev sa dan parlman, pa pou fer lanket. Se normal ki li pou fer lanket. E mo realize kan l'ICAC koumans fer lanket, ki normal li pou bizin apel Madam Hanoomanjee a sertin moman. Pou bizin apel li. Donk, mo apel Madam Hanoomanjee, Pravind Jugnauth, e mo apel sekreter kabine, Misie Seebaluck, vinn dan mo biro pou diskit sa. E mo dir, dabor mo demann Madam Hanoomanjee, eski li'nn fer kiksoz ki pa bizin fer? Li dir mwa non. Mo dir li, be, ala prosedir ki nou bizin swiv, si l'ICAC apel twa, li pou bizin demisione e al reponn bann kestion l'ICAC. Si li pa'nn fer nanye, l'ICAC blansi li, be li va retourne kom minis. Me la, prosedir la, se koumsa. Me li refize, e Pravind Jugnauth osi refize. Zot argiman, se si li demisione, madam la, se koumsi enn ave de kilpabilite. Savedir li koupab. Mo'nn explik zot, dayer se poukwa mo ti apel Misie Seebaluck. Mo'nn montre zot bann let ki mo ti fer lor de mo bann minis, ek enn junior minister, Vishnu Bundhun, Kishore Deerpalsing e Vinod Boodjoonath, ki alepok Economic Crime Office pe fer lanket, apel zot, osito ki apel zot, mo'nn dir zot ki sa, zot bizin demisione, reponn kestion, si zot blansi, zot a retourne. Me pa kapav zot res minis kan ena enn lanket lor zot. Parski ki fer? Me zot pa kone ki kestion pou poz zot. Zot al laba, Zot kapav retourn dan zot biro, zot tir bann, zot interfere bann file, zot detrir bann file. Li posib. Se poukwa li, sa prinsip la apply. Me zot refize. De tout fason, ICAC pa ti ankor apel li. Enn apremidi, mo pe sorti dan mo biro, pe al pran lif, enn polisie, mo Premie Minis sa, enn polisie ki dir mwa, "Be ena problem la, Premie Minis." Mo dir, "Ki problem? Toultan ena problem." Li dir mwa, "Non, be pa al aret bann Manu Manji." Mo dir, "Ah bon, be ki manier to konn sa?" Li dir mwa, "Radio pe dir." Mo retourn dan mo biro, mo telefonn li dan so biro. Li pa la, li al dan biro Soudan li. Mo telefonn dan biro Soudan pou koz ar li. Li dir mwa li pa pou ale, li'nn kolaps, so tansion pe monte, li pe al dan Apollo. Mo donn li enn konsey, mo dir, "Pa fer sa. Al trankil, ICAC, li pou donn linpresion to pa le reponn kestion la. Al trankil, ICAC, reponn to bann kestion." Me li dir li malad, li pa pou kapav. Koumsa, mo'nn aprann apre ki ICAC pe rod al aret li dan lopital. Mo bizin dir lerla, lakoz enn, li enn madam, deziem, sipozeman li malad. Mo pa ti tro krwar, me dizon, mo'nn koz ek komiser lapolis, mo dir, "Get sa. Pou al aret li dan lopital la, li enn minis. E li dir, kouma li enn tipe pli bien, li pou sorti, li pou vinn koze. Li les li, donn li letan, enn de trwa zour, seki zot fer." Apre, mwa, mo'nn al an mision an Angleter. E mo rapel, enn gramatin tre to, nou o komiser an Angleter, Mahen Kandasamy, vinn get mwa dan lotel pou dir mwa ki bann minis MSM finn demisione an blok. E mo'nn trouve Pravind Jugnauth fer enn deklarasion apre, li dir li solider avek le Premie Minis, me lakle dan so lame. Ki vedir lakle dan mo lame? A mo retour, Misie Seebaluck, sekreter kabine, sef servis sivil, vinn get mwa airport. Mwa ek mo madam, li dir mwa koumsa, prezidan dir ou vinn zwenn li toutswit, Redwi. Mo pa al toutswit, me mo al zwenn li dan lapremidi. Se kouma mo'nn fer. E laba, kan mo'nn ale, mo koz enn tipe, mo le rakoursi li inpe. Me dabor, li kritik Pravind Jugnauth ar mwa. Li dir mwa se enn kouyon, mo'nn dir li pa demisione. Kan Premie Minis pa la, li pa'nn ekoute, li demisione, et cetera, et cetera. Me apre, li dir mwa, kouma zot kone, mo'nn dir sa plizier fwa, li dir mwa, "Be la, ou bizin aret sa lanket ICAC la." Mo dir li, inposib. Mo prop minis inn deza al devan lekour, mo pa'nn aret lanket. E zot inn demisione. Ki mem mo kapav aret enn lanket lor enn koripsion alege, enn mo bann minis, mem li pa dan mo parti, mo pa kapav. Se inakseptab, mo pa pou fer. E la mem ki li menas mwa, li dir mwa, "Be, ou gagn boukou problem." Mo dir, "Be, mo fer fas mo problem, mo pa le dir tou langaz ki linn servi." E mo retourn dan mo biro, mo tir enn kominike di PMO, pa pou nanye ki mo tir sa. Mo dir ki ICAC pou bizin kapav fer so travay an tout serenite e pa pou ena okenn interferans dan lanket de ICAC. Pa pou nanye mo tir sa kominike la. Se zisteman lakoz seki inn arive avan. E li montre ou klerman la, diferans, parski parfwa dimoun dir, "Eh, bannla mem zafer sa." Gran diferans ant nou ek zot. Si bann Jugnauth ti o pouvwar alepok, be lanket fini arete, fini la mem. Pa ti pou ena mem lanket, pa ti pou ena mem kes lakour. Lanket pe kontigne, sa enn kou la, Anerood Jugnauth demisione kom prezidan. E li dir se Paul Bérenger ki konsey li demisione, repran le renn di MSM, parski si li pa fer sa, li dir li, Navin Ramgoolam pou fini sa MSM la, ki to Pravind Jugnauth, pir ki so papa inn fer ek IFB. Lemo ki linn servi. Ok. Li demisione. Mo rapel mo'nn zwenn li avan, pou dir li, li pa kapav fer politik aktiv, et prezidan, sa pa posib. Mo pa pou aksepte. Li demisione. Lerla ki li rod fer, Anerood Jugnauth? Li rod aste bann parlmanter travayis. Plizier. Plizier inn zwenn li, zot inn dir mwa. Li rod aste zot, ki fer, pou li esey met mwa an minorite e ranplas mwa kom Premie Minis. E li mem donn enn garanti Paul Bérenger ki li pou met mwa an minorite la. Mo dir, nou arete. Erezman, sa pa finn marse. Non selman okenn parlmanter travayis pa'nn rant dan so sal ze pou ranplas enn Premie Minis eli par lepep, par enn lot. Non selman okenn mo bann parlmanter pa'nn rant dan leze, trwa parlmanter MSM refiz aksepte partisip dan sa koudeta la. Sa trwa la, sete Jim Seetaram, Mireille Martin e Madam Pratibha Bholah. Zot pa dakor pou retir enn Premie Minis ki'nn eli fer enn koudeta. Zot pa dakor. La, pa bizin dir ou, kanpagn de denigrasion, fos propagann, koumanse lor mwa la. Ale, tou pese Izrael lor mwa la, lor mo latet. Malerezman, boukou dimoun aval sa bann koulev la. Se sa le problem. Zot krwar enn pake zafer, bann fos propagann ki'nn fer. Nou perdi eleksion an 2014, Anerood Jugnauth revinn Premie Minis. Pravind Jugnauth inn deza charge sou POCA. Lerla nou konn lepizod, arestasion, 11 sarz lor mwa, met mwa dan prizon, pa enn fwa. Me selman tro tar pou aret masinri zidisier, inn tro tar. Me ki Anerood Jugnauth fer apre? Boukou dimoun inn oubliye sa, mo trouve. Li fer met direkter ICAC, Anil Ajodha, deor. Britalman, hein. E kone konbien zour apre eleksion? Mo donn ou dat la, le 26 desam 2014. Savedir kelke zour apre eleksion, apre ki li'nn pret serman kom Premie Minis, li fer met Ajodha deor dan enn fason brital, rant dan so biro, tir li. Pran so computer, pran so bann dosie, tou ale la. Ranplase par Ajaib. Apre sa, nou trouve ki zot fer. Zot rod aret DPP. Tousala pou anpes li fer plis, la, ler rod sanz lalwa pou kontrol DPP, et cetera, et cetera. Zot konn sa saga la. Me seki inportan, mo tir zot latansion, Ajodha, kan li ti pe fer dosie kont lanket lor MedPoint, li ti met de zafer dan sa dosie la. Enn, li ti explike ki bizin poz kestion, ki manier Pravind Jugnauth inn fer, li rod fer tre vit pou ki evit MedPoint pey capital gain tax ki ti pe vinn an viger le 1er zanvie. Li fer tre vit. Li met sa dan so dosie. Deziem zafer ki li dir, li demann apel lansien sekreter finansie, Misie Ali Mansour, kom temwin. Me ena bann kestion ki nou bizin koze la, parski laverite la bizin eklate. Mo poz mwa lakestion kifer l'issue de capital gains tax pa'nn souleve dan lakour intermedier. Pa'nn souleve ditou. Pourtan, li ti kapital. E kifer pa'nn apel lansien sekreter finansie, Misie Ali Mansour, kom temwin dan kes la? Pa'nn apel li ditou. Eski Ali Mansour ti atir latansion Pravind Jugnauth, ki ti so minis, ki dapre Procurement Act, ki si ena enn variasion lor enn tender de plis de 25%, li bizin refer tender e revinn o Konsey de Minis? Eski Ali Mansour ti dir li sa? Lakestion. Me pa'nn tann Ali Mansour ditou dan sa ka la. Pourtan, de eleman krisial dan lanket ki pa'nn vinn devan lakour intermedier. Donk, zot pa'nn kapav examinn sa de eleman la dan le Privy Council devan Lorloz. Pa'nn examinn mem sa eleman la. Tou bann avoka kone ki ena de eleman pou enn krim. Enn apel actus reus, l'acte du crime, e dezieman apel mens rea, ki an latin ve dir guilty mind. Savedir lintansion, the state of the mind. Sirtou si enn statutory offence kouma li ete isi. Ena enn koze dan lalwa ki dir ou, an act does not by itself make a man a criminal unless the mind is guilty. Zizman Lakour Privy Council. Li vinn dir la, paragraf 20, li sit enn zafer. Li dir ki there is an obligation on the prosecution to prove mens rea in relation to each element of the actus reus of the offence. Le mens rea n'a jamais été un des éléments devan lakour intermedier. Zame. Zis lakt. Azout lor la aster, ki Misie Bissessar, kan ti kestionn li dan lakour, ki manier evaliasion 175 milion vinn 144, linn perdi memwar. Li pa rapel ditou mem. Li pa konn nanye mem. Apre eleksion, pourtan, sa mem misie sa la reintegre, nou ti sispann li, nou, hein. Reintegre dapre prosedir, reintegre dan minister, li regagn so memwar, e li fit pou promosion tou. Sa mem misie sa la. E MSM pe selebre laviktwar, sanpagn agogo dan Central. E MSM, seki mo pe tande pe dir, dapre mo pe trouve, ki Pravind Jugnauth gagn kart blans pou kontigne kom Premie Minis, mem si li pas par linpos, pa pas par linpos, mem si zame lepep finn swazir li, finn swazir par papi, ki finn inpoz so piti lor nou, me la linn korek. E la pe servi tou masinri gouvernmantal ki ou kapav panse, pe servi bann institision, tou bann institision met zot dimoun, bann yes men, leser de bot, fer sa, to fer sa. Pou tousala, pou esey agrip o pouvwar. Pandan linstitision, mo bizin dir kanmem, mo trouv sa sokan, ki enn manm de la Komision Elektoral fer enn konferans de pres, avoka, dan PMO, e li vinn akiz lapourswit dan lafer MedPoint, ki li dir zot ti rod atas enn lake fer blan avek Pravind Jugnauth. Boukou dimoun finn soke par sa. Mwa osi, mo bizin dir, mo'nn soke, mo'nn sirpri, parski mo konn li kom enn om respektab e respekte. Kouma li finn santi li oblize pou al fer bann komanter parey dan PMO? Mo panse petet lefori inn les li anporte. Me mo bizin tir latansion kanmem. Donk, ala ki manier rezilta nou'nn gagne di Privy Council. Then, nou ti pe dir, nou bann kamarad kone, ena tout sans ki li pou, parski pena sa de eleman la, de eleman vital, le mens rea pa ladan ditou. Ala ki manier sa inn arive. E sa pa sanz nanye. Li ankor enn Premie Minis linpos, li pa fer dimoun viv pli bien, okontrer. E laverite, tout laverite, li pou eklate, kom touzour. Deziem zafer mo ti anvi koze, se lavi konsiltatif de Lakour Internasional de Zistis. Toudabor, mo bizin dir, parey kouma tou dimoun, Parti Travayis akeyir avek satisfaksion sa lavi konsiltatif de Lakour Internasional de Zistis. Non selman li valid pozision Moris, ki Moris toultan inn soutenir, ki leksizion de Chagos ti ilegal depi le komansman, e ki zame ti ena okenn konsantman valid pou detasman de Chagos. Dezieman, li osi eklersir plizier pwin de drwa internasional. Me mwa, vremem, mo rezwir mwa ki stratezi ki mo gouvernman ti adopte an 2010 inn port so frwi. Nou stratezi ti lor de vole. Premie vole, se demann o Permanent Court of Arbitration, sou UNCLOS, deklar ladesizion de Langleter pou kree enn Marine Protected Area otour de Chagos ilegal. E deziem vole, deziem vole ti parti de nou stratezi, se demann enn avi konsiltatif a Lakour Internasional de Zistis lor lilegalite desizion pou aras le Chagos di teritwar morisien. Mo bizin dir, nou finn loz nou case pou le kont Lezangle dan tribinal arbitraz an desam 2010. E an zanvie 2011, nou finn koumans travay ek bann avoka, pou nou demann nou avi konsiltatif a Lakour Internasional de Zistis. Nou finn fer enn travay lor tex de la rezolision ki bizin met devan Lasanble Zeneral de Nasion Zini. Nou finn travay tex la. Mo kapav dir ou, Profeser James Crawford, ki enn eminan profeser de drwa a Liniversite de Cambridge, ki ti dan nou lekip, sirtou li, avek nou anbasader a New York, Milan Meetarbhan, finn travay lor sa tex la, inn prepar tex la, tex la inn pare. Nou'nn drafte rezolision ki pou amenn devan Lakour Internasional de Zistis. Enn paket dimoun pa konn sa. Lor la, nou anbasader, Misie Meetarbhan, finn antam bann diskision avek Sekretarya de Nasion Zini a New York, avek le prezidan zeneral de l'ONU, avek plizier anbasader de l'ONU, avek plizier pei Lafrik, pou fer enn canvassing. Nou'nn mem demann nou avoka, main avoka Philip Sands, QC, vinn New York pou finaliz tou. Tousala finn fini fer sa, sa travay la. E mo fer ou rapel, nou pozision an Lafrik, li finn toultan koumsa, gras a vizion SSR, ki fer Moris rant dan Lorganizasion de Linite Afrikenn, alepok, ki ti pe kritike, hein. Kan Jagat pe al Thailand, li pe dir ki pe al fout dan Lafrik. Al gete, se pa ti dir. Me ti ena enn vizion pou kone. E zordi nou ena enn sinpati dan Lafrik. Tou sa bann sef deta nou kone. Donk nou finaliz tou. E par laswit, nou bann avoka, panel davoka, me sirtou Philip Sands, zot konsey nou bizin atann desizion di tribinal darbitraz. Les li donn so zizman, sinon sa kapav koz prezidis a nou ka devan le Permanent Court of Arbitration, si nou al fer toulede anmemtan. E larezon se sinp. Devan tribinal darbitraz, Langleter so argiman, se ke Moris pa'nn vinn la pou Marine Protected Area. Li pe servi sa pou servi li kouma enn backdoor lantre pou lager lor souverennte. E nou kone ki nou pe fer nou osi. Me a okenn moman nou pa'nn koz souverennte nou. Nou pe koz sipa Langleter is a coastal state ki li kapav desid par limem. Sirtou ki SSR alepok ti gagn enn vizion lor enn papie de so lotel, kan li'nn retourn dan so lotel, Strand Palace Hotel, ek so lame, dayer nou'nn prodwir sa. Li fer bann demann a Angle, parski Harold Wilson, kouma ou kone, ti dir li, swazir ou lindepandans, ou to al san lindepandans, me de tout fason, nou kapav, nou ena drwa, by order in council, exiz Chagos, li a nou, li apartien a nou, se enn koloni, sa. Me lerla li gagn la, mo pa kapav kone ki manier a sa lepok la, li pans sa, ki li dimann plizier, me plizier kondision, li dimann fishing rights pou Moris, li dimann drwa pou land lor sa airstrip Chagos la, dan ka d'emergency. Li dimann drwa, si ena bann mineral, ena oil, ena petrol, ki tou bizin revini a Moris. E li dimann ki Moris, ki Chagos bizin retourn a Moris, si zame pa bizin li for defense purposes. Ki bann aksepte, Angle aksepte sa. Sa letan prodwir dan lakour sa. E malgre lefe ki Langleter pe dir seki li pe dir, nou, nou pe dir nou pa pe koz souverennte. Me nou pe koz souverennte, nou kone, parski toulede link. Pa pou kapav koz Marine Park, ki drwa nou ena si nou pena enn drwa de souverennte. Me selman nou servi sa taktik la. Se poukwa nou bann avoka dir pa al lev souverennte aster dan International Court of Justice anmemtan. Lerla, li for posib ki Permanent Court of Arbitration dir, "Ah, nou aret la mem, piske zot pe koz souverennte, e souverennte link avek Marine Protected Area, be fini lager laba, lerla zot vinn isi." Dan se ka la, ki ti pou arive, Marine Protected Area fini fer touzour. Fini pran plas. Nou aret sa, nou. Pa'nn resi fer. Nou bann avoka, si, kouma zot dir, si nou al de lavan, ena enn posibilite ki Permanent Court of Arbitration aret sa e les Marine Park Protected Area fer. Donk, nou finn prepar larezolision, me nou desid atann zizman Permanent Arbitration Tribunal avan. E le tribinal darbitraz, ki tou dimoun ti pe dir nou pou perdi, hein, fer zot rapel, pa ti ena solidarite. Normalman, lor bann kestion dintere nasional, li pa enn kestion parti politik sa, li nasional. Nou pe defann le drwa de Chagosien e retourn nou teritwar ki apartene a nou, ki finn pran ilegalman. Ti bizin ki lopozision, ki gouvernman, koz enn sel langaz isi, non? Tou dimoun pe kritik mwa. pe dir pe depans kas, pe bizin al Langleter, pe bizin, kone kalite prekosion bizin pran ek Angle. Zot rod konn tou ki nou pe fer, ki nou stratezi. Dayer nou pran zot par sirpriz kan mo met sa case la an desam. Pran zot par sirpriz. Dayer, kan mo ti kritik Lezangle, enpe dir, mo bizin dir, kan ti ena enn ouvertir, enn hall dan nimero 1 pou bann Chagossien, anbasader Angle ti laba. Linn pran tou sa, linn avoy Langleter. Le minis zafer etranzer de Langleter, ti William Hague alepok. Lerla zot realize ki mo konn Geoffrey Cox, ki enn manm di Parti Konservater, zordi li Attorney General. Zot demann li, eski, be, ou realize ou konn Ramgoolam inn fer pupillage, so training ar ou? Cox dir, we, li dir, be, kalite dimoun li ete, en? Cox dir, be, enn boug korek, se korek. Li pran papie, met devan li, dir, get ki Ramgoolam inn dir lor Angle, parski mo ti koz enpe britalman. Cox demann, linn sirpri. Me la, linn dir zot, be si linn koz koumsa, vedir li mari anmerde. Lerla zot ti sizer a Geoffrey Cox vinn Moris ofisielman, kouma enn manm di parlman angle, vinn zwenn mwa, sey koz ar mwa, parski zot ti le diminie sa, zot pa ti le ki mo met sa case la. E li vinn dir mwa ki, li vinn dir mwa dan mo biro, an desam, ki Premie Minis Angle ek Minis Zafer Etranzer, ti Cameron ki ti Premie Minis, zot ti le invit mwa a Downing Street pou diskit ki kapav fer lor Chagos e trouv bann solision. Zot pena lintansion retourn Chagos, me kapav trouv ankor bann solision ki kapav trouve. E Cox dir mwa, mo'nn reponn zot, mo'nn advise le minis Zafer Etranzer, pa invit le Premie Minis morisien, parski li pa pou vini. Zot pou gagn klak lor zot figir. Parski li, le mo linn servi, li dir, he will want meat on the table. Ki nek vini pou tir foto, foto opportunity ek Premie Minis devan Downing Street, sa pa mwa. Mo bizin gagn kiksoz sibstansiel. E mwa, mo bizin dir ou, malgre mo lamitie, long konesans de Geoffrey Cox, mo pa dir li, parski la mo pe koz lintere Moris la. Mo pa pe koz lamitie la. Mo pa dir li ki nou sur le point de poursuiv Angle, ofet. Mo les li ale. Mo dir, mo bizin koz ek mo avoka, mo avoka donn tann repons, et cetera. Li ale. Apre sa, par sirpriz, sirpriz total. Ou kapav dimann nou o komiser an Angleter. Nou fer bann aranzman parski Angle vey tou li. Pou li sorti gramatin, li marse, li aste lagazet dan lekwin. Lerla, li pran enn taxi, li al lor enn stasion. Philippe Sands vinn zwenn li dan enn lot taxi stasion. Zot rant dan enn trwaziem taxi, zot al direk Foreign Office, zot met sa case la kont Angle. Ala kouma nou fer. Sa kalite prekosion nou pran. Pa anonse avan, kouma isi fer, fini anonse avan. Zot pa komandan. Dan lager, ou pa anonse ki pou fer. E sirtou ki Angle, ti git malin bann Angle la ete. Mo rapel, Cox telefonn mwa, li pe al dan so sirkonskripsion, Devon, gro lanez pe tonbe, li dir mwa, "You've let me down." Mo fini kone ki pe dir. Li dir mwa, "Mo'nn vinn laba, to pa'nn dir mwa. La, Premie Minis ek Minis Zafer Etranzer pe anmerdan, dir, be ki serti to'nn al Moris?" Olie to amadwe li, amadwe li, sa enn kou la pli lamerdman, li met case la. E lerla zot defann case la, bout an bout. Zot met an kestion ziridiksion mem. Parski zot dir Moris pe servi backdoor pou amenn issue de souveraineté. Me, malgre tou seki dimoun inn dir isi, nou'nn gagn nou case. Tou dimoun ti dir nou pou perdi, nou'nn gagne. Se pourkwa mo panse ki li bon pou lepei ki le gouvernman de Anerood Jugnauth finn mintenir stratezi ki nou ti deside an 2010, e ladan se lepei ki sorti gagnan. Se la deziem fwa donk ki bann instans internasional, bann kour de zistis vinn donn nou rezon lor Chagos. Lavi konsiltatif de Lakour Internasional de Zistis, li inportan lor plizier zafer. Dabor, ena bann pwin de drwa, me li osi inportan pou retabli laverite de listwar. Parski finn ena boukou de demagozi, boukou de dezinformasion, de mit ki finn kree depi 50 an lor seki finn arive an 1965 e le rol de SSR. Boukou. Si ou lir sa zizman de ziz la, mem o Permanent Court of Arbitration e lavi konsiltatif de Lakour Internasional de Zistis. Si ou lir zot zizman, ou pou trouve ki le konba pou le Chagos ki finn amene depi le debi par SSR e so delegasion. Le resi de fe, e si ou analiz bann fe la, e par le ziz de la pli ot instans zidisier internasional, ki pa enn fwa, me de fwa, ki finn met enn fwa, finn montre ki bann falsifikasion de listwar e bann mit ki sertin finn rakonte pandan tou sa letan la. Le dosie Chagos, li port lor souverennte nou pei. Kouma mo dir, lor enn kestion parey, bizin, kouma Angle dir, bizin ki ena enn atitid de non-partizan. Fode pa fer politik partizan avek sa. Nou bizin fer koz kominn. Nou finn respekte sa prinsip la, e mo espere ki lezot pou fer de mem. Kouma mo dir, li kontraste avek seki finn ariv mwa, kan mwa mo ti al amenn Angle divan tribinal, zame personn pa'nn trenn bann Angle devan tribinal, hein, zame. E ki kritik mo ti gagn alepok. Pourtan, se sa ki finn permet nou gagn enn premie round avek desizion tribinal an mars 2015. E apre sa, nou ouver lavwa pou la deziem viktwar lor kestion Chagos. E mo bizin dir, dan Arbitration Tribunal, ti ena bann dissenting judgment. De ziz, de ziz bien renome, ki vinn, enn ti apel James Catella, lot la apel Wolfram. Zot donn dissenting judgment e zot, zot dir dan zot dissenting judgment, 2 lor 5 sa, hein, ki lexizion de Chagos an 65 montre ki Angle finn montre enn complete disregard to the territorial integrity of Mauritius, e li donk ilegal, e ki ti bizin retourn Chagos a Moris, ki ranforsi nou pozision devan Lakour Internasional de Zistis. Me se poukwa mo dir tout rekiperasion politik ki mo trouv papa, piti ek lezot de lafami pe avanse, li malere parski li afebli lasolidarite nasional neseser de Morisien. Li briz sa konsansis nasional la, ki neseser si nou pe koz lintere de Moris. E la, mo espere, avek sa zizman la, ki zot kone ki zot bizin fer. Ena pa kiksoz ki zot bizin fer la. Me zot bizin kone ki bizin fer. Trwazieman, mo ti anvi koz brievman lor bann lizinn ki pe ferme. Pa kapav pa fer komanter lor sa seri nwar ki pe arive dan lindistri textil. Mo'nn trouve kouma dabor 1318 travayer, ladan nou pe selebre Zourne Internasional de la Fam, mazorite madam, zet lor pave san ki zot atann, pa gagn lapey, Palmar Limited. Ou trouv enn vev ki pe koze, li'nn grandi so trwa zanfan, li'nn travay pandan 30 an dan sa lizinn la, li dimann li aster ki manier li pou viv, ki manier li pou kapav aste manze pou so zanfan. Enn trazedi. Premie Minis Limpos pa gagn letan pou al zwenn zot, li pa gagn letan, li dir pena letan, parski pe selebre laviktwar dan Suntrust e pe bwar sanpagn. Sa ki laverite. Apre Palmar Limited, nou trouv la Future Textile Limited, mo krwar li apele, Saint Julia Dotman. La, receiver manager rant la, li'nn konklir ki lizinn inzerab, 1500 travayer, ankor enn fwa, enn mazorite madam, ki pou trouv zot lor pave, li paret biento. Donk, laseri nwar pe kontigne. Dapre mo tande, ena ankor bann lizinn, ena kat lizinn textil ki dan enn sitiasion preker, e potansielman la ou ena 3000 travayer ki kapav trouv zot lor pave. E isi, gouvernman pa pe trouve, pa'nn fer okenn komite de kriz pou gete ki bizin fer dan textil. Gouverne se prevwar. Depi 3 an pe kone sa pou vini. Me pa'nn fer nanye. Aster fer majakaro dan Suntrust, epi tap lestoma. E isi dimoun pe gagn problem. Ena plizier rezon pe gagn sa problem la, hein. Ena konzonktir internasional, ena konpetision ki pe vinn pli difisil, me ena osi move zestion ekonomik de sa gouvernman la. E Parti Travayis pou propoz bann mezir ki pou, nou bizin kone kimanyer pou demantle bann kriz ki pe vini, protez bann travayer sirtou. Nou bizin reget severance allowance. Nou bizin gete kimanyer pou protez bann travayer la, pa kapav les zot koumsa lor pave. Pou Future Textile, ankor enn fwa, Pravind Jugnauth pa pe gagn letan pou zwenn bann travayer la, me li gagn letan zwenn Tarullah dan so biro. Sa li gagn letan. Inportan pou li sa. Lot la pa inportan. Mo fer ou rapel, deziem fwa ki pe gagn kriz dan lindistri textil la. Avan, se te an 2004. Kisa ti minis finans? Pravind Jugnauth. La, sa enn kou la, ankor enn fwa, Pravind Jugnauth. E mo fer ou rapel, de 2005 a 2014, okenn lizinn pa'nn ferme. Pa'nn gagn, parski nou konn zer lasitiasion. Zot finn detrir. Triple shock, sa. Wi. Pourtan, ti ena triple shock, kouma kamarad Arvind pe dir. Trwa sok. Nou bizin donn stimulus package. Ena dimoun pa ti pe konpran sa, Rama Sithanen ti minis finans. Tousala pou anpes lekonomi efondre e dimoun gagn problem. Perte d'emploi. Parski ena perte d'emploi. Okontrer, zot, zot detrir sekter finansie. Ou pe trouve la, depi 2015, ti sonn dalarm avek seki zot fer lor Double Taxation Avoidance Treaty avek Lenn. Nou ti kone pou arive sa. Pe arive la. Konbien pe ferme la? La, zot pe detrir sekter textil, bann manufacturing, sekter manufacturing. Air Mauritius pe pik drwa, pe al crash. Mo'nn gagn long konversasion ek Meg Pillay. Zot inn tir enn dimoun kouma Meg Pillay pou ranplas li par enn dimoun lakwizinn, avek ala rezilta. Air Mauritius pe pik drwa, me selman kapav pran enn Air Mauritius, enn avion, pran 400 partizan, amenn Lenn. Sa zot kapav fer. Me ki ou le? Air Mauritius pa gagn problem. Det piblik pe tourn otour 70 poursan. Isi, Maria Caro pe pran baryad pou al Lenn, pran avion. Pe bwar sanpagn dan Suntrust. Ala kot enn gouvernman inkonpetan, iresponsab, pe amenn sa pei la. Mo'nn dir lot zour la, plizier ekonomis inn dir nou atansion. Pa kapav, e Rama Sithanen, e Manu Bheenick, e Eric Ng, e gouverner labank Basant Roy, e Pierre Dinan, zot tou pa pe konn lekonomi. Li pa posib. Nou pe al drwa dan lemir. La pou fer, pou zot pa sa ki pa fer nanye, pou fer labous dou ek bidze ki pe vini, zis pou esey agrip o pouvwar. Mo dir bann Morisien, reflesi bien. Nou pe al dan enn kriz sosial, pli sak zour ki bann la res o pouvwar anplis, sak zour sa pei la pe koule. E kapav rant enn sitiasion kouma Lagres, mo pe redir. Premie depite ki'nn koz sa, mo rapel, se te Osman Mohamed, dan enn kongre, li dir, fer atansion lor lekonomi. Sa mo ti pe dir kan, lepok kan MMM ti pe met gran lagrev, ti pe detrir lekonomi Moris, Dokter Philippe Rosette ti pe ekrir bann editoryal dan L'Express ki ankor valid. So tit, ou kone ki ti ete bann artik la? Lekonomi dabor. Me zot, zot pa pe get sa, zot. Politik de ter brile bizin absoliman anpes Parti Travay vinn o pouvwar la. Ninport a ki pri, ninport kel pri. Apre pou gete. Pou fer enn lapel ki dimoun servi zot lespri, get sa pei la kot pe ale. E les mo termine pou swet bann madam enn erez Journée Internationale de la Femme. Malgre lefe ki boukou zot la pe soufer, pe met deor, pa pe gagn lapey. Nou pou gete ki Parti Travayis, nou pou fer bann sizesion biento. Nou pe selebre li demin, kouma ou kone, a 14 er isi mem. Sa osi, mo bizin dir, nou ti al fer li dan minisipalite Vacoas, Phoenix. Mama, nou pa gagn drwa. Pena permision, pa gagn permision, hein. Zot pena nanye pou fer laba la. Zot deklar zot aksion, me pena nanye la ziska ler. Me pou pa donn nou sa hall la, alor, nou dan lopozision, nou pa gagn drwa, nou. Akoz sa nou pe fer li isi. E mo espere bann madam pou reflesi bien e mo pe espere ki pou zwenn Parti Travayis masivman. Nou le gagn boukou plis madam dan eleksion, nou deza dir. Nou pe gagne, nou le gagn ankor, ki kapav kandida dan prosenn eleksion. Donk, demin, 14 er, nou pou isi. Apre sa, mwa, mo fer bann reynion ki mo abitie fer, sa, mo pa pe dir media, mo pou fer bann reynion dan lasemenn. Mo remersie zot, si ena bann kestion, mo reponn avek plezir. Bann rimer ki se pe refer konpran ki pou kit le leadership du parti, voir la scène politique. To kone ena enn proverb sinwa, dir twa, si to le met, si to le al adrwat, met dife kote gos. Konpran ki mo dir twa? Eski dezorme li enn dezavantaz politik pou ou, ki ou ankor trenn bann zafer lakour, e ki pa vinn dan bann blansi, eski pou ou enn dezavantaz politik? Mo'nn fek explike la, si to'nn konpran, mo'nn fek explike li'nn blansi parski bann evidans ki ti bizin amene, pa'nn amene dan lakour intermedier, premie zafer. Mo panse mo'nn ase kler lor la, mo pa al repet sa. Deziem zafer, tou dimoun kone vanzans politik ki'nn fer zot fer. Me mwa, sa pa fer mwa per. Nef dayer finn reye, e nou pou atann de la osi, zot pe rod trenn sa, be, sa gete. Li pa enn dezavantaz, non. Okontrer, konbien dimoun to kone twa ti pou reziste la? Problem textil. Wi. Panse lakoz se saler minimum? Mo bizin dir, mo trouv Thierry Lagesse inn dir sa. Mo bizin dir ou, enn zour, kan mo ti etidian LSE, mo pe aprann lalwa, mo ti pran enn non-law subject, gagn drwa fer dan LSE, ki ti economics. Profeser Desai ti mo profeser. Se koumsa ki mo konn li. Enn zour, li vinn koz le minimum wage. Li enn sosialis, li enn travayis. Me letan li koz le minimum wage, li koz kont minimum wage. Li ankor rapel parski mo'nn al kestionn li, apre mo dir, mo ti krwar ou enn sosialis. Li dir, wi, be kifer ou pe dir la? Mo dir, be ou kont minimum wage? Li dir, mo pa kont minimum wage. It depends what is the minimum. Si ou met li tro high, ou pa pou kree lanplwa, ou pou fer dimoun perdi lanplwa. Dimoun pa kree lanplwa dimoun. Donk, mo bizin dir ki Thierry Lagesse, non, li pa zis sa problem la, me li ena parsielman rezon ki sa finn enn kout masi. Se poukwa bann lizinn pe gagn difikilte. Boukou bann ti antreprener osi, pa zis lizinn, bann ti antreprener, zot dir mwa, zot pe bizin aret pran dimoun parski pa kapav. Bien sir, mo pe demann ou devwal ou stratezi, me kouma ou finn dir o debi, nou dan enn lane elektoral, eski pou ena enn rasanbleman ki prevwar, parski nou pa trouv le Parti Travayis pe organiz? Ou pa pe trouve, mwa mo kone ki mo pe fer. Mo fek dir ou, mo pe fer bann reynion, ti reynion, ou pa bizin 500 000 dimoun la mwa. 50 dimoun, 40 dimoun, mo fer reynion. Mo fek fini fer enn dan nimero 5, ankor enn dan nimero 5, mo pe al dan nimero 10 la. E mo prefer sa kontak direk elektora, mo pa pe dir lapres, mo pa pe invit boukou dimoun, e mo pe demann dimoun lokal ki mo le vini, pa mem dimoun ki vinn dan mo bann reynion. Donk, nou kone ki nou pe fer. Sa la, zafer Medbond. Ou dir enn pake zafer pa ti mete par lakour intermedier. Mo pe ranze dir, se sirtou lavoltfas de l'ICAC ki koz sa. Li explike, ou dakor sa? Wi, dayer, dan zizman la, zot dir, l'ICAC inn pourswiv, l'ICAC mem inn sanz so zizman. Dayer, si ou lir zizman la, a serten moman, li dir, me si l'ICAC mem pe dir sa, be nou pena swa apar donn li gagnan. Li dir sa, serten plas dan zizman la. Me ou bizin gete dan ki manier zafer la inn evolie. Dabor, rod aret DPP. Kifer ti rod aret DPP dapre ou? Parski zot pa le DPP amenn kes la Privy Council. Zot fini kone zot ki pou arive. Pa kapav aret kes la, parski finn rant dan lakour. Tousala, se enn stratezi sa. Ou pa trouve dan okenn pei o mond, okenn gouvernman. Mem dan bann pei ki nou kone diktatir, pa'nn sey aret enn DPP. Isi inn fer. Se poukwa mo dir se enn similak de la demokrasi ki nou ena a Moris. Fodre ki dimoun realize. Ki panse lor sa skandal dan Nandolola, konsernan oto-ekol la? To pe fer mem. Non, normalman, bizin kone kisannla. Ou fer kone tou sa. Me la, nou bizin kone ki arive, li paret bien grav. Mo pa trouv okenn sanksion pe pran la, mo get enn kou. Ok? Selman sa kat lezil ki anvwa de... Wi. Wi. De fason artifisiel. Wi. Dapre ou, ki ti bizin fer pou sa? Ti bizin depi 3 an ena bann sign ki pou arive. Ti bizin kone. Mo pa konn bann lizinn an personn, me mwa mo kone sekter textil pe gagn problem depi avan. CMT konbien fwa inn tir sonnet d'alarm? Al gete ki difikilte gagn pou gagn soz. Travayer depi deor, ki ou bizin fer pou gagn travayer. E sonnet d'alarm inn tire depi lontan. Nek konpare ant 2005 ek 2014, konbien lizinn ti ferme? Kifer ankor pa koumsa mem sa? Parski nou pe konn zer lasitiasion, nou pe konn zer lekonomi, nou pe konn zer sitiasion, nou prevwar e nou intervenir. Gouvernman pe pans adopte enn stratezi ki gravit otour, pou apros bann direkteman konpagni ki sou respirasion artifisiel, pou apros direkteman pou adrese sa sitiasion avan ki... La ki zot fer, la ki zot fer, zot aste bann konpagni la, apre met bann ti kopin diriz konpagni la, pli bizin ankor. Mo tann dir soz, linpo finn zwenn li pou fer enn lanket. Get enn kou. Hein? Mo pa kapav dir, les lanket fer. Mo pa kapav met mwa dan, avan ki lanket fer mem. Mo pa kone mem si lanket inn koumanse. Mo mete, apre mo pa kapav dir wi, me avan, me mo panse nou pou gagn mazorite konfortab par noumem, enn gro mazorite nou pou gagn. Wi, mo mentenir. Me selman mo espere ki tou dimoun al tousel. Mo bizin tir ou latansion. Wi, so PMSD, dernie fwa, paret inpe blan. Eski ou panse li pe rapros li avek MSM? Mo pa kapav dir ou. Zot dimann li. Me levantialite enn alians PMSD, MSM, Per. Ou trouv mwa enn dimoun per? Ou trouv mwa enn dimoun per? Mwa, nou pou met, nou pou dan nou program. Mo'nn koz enn program de riptir. Taler la, kamarad Shakil pe dir mwa, nou bizin met sa program la, prezant li. La, dan lezour, nou dan lane eleksion, donk nou pou prezant li. E nou pou atann ki bann Morisien konn fer ladiferans e get bien ki zot pe vote, set fwa si. Ou sourir dir tou. Mersi. Ale, orevwar.